ja tõmbad seda pottile niimoodi välja ja tähendab, et see klamber ei tohi pikka. No öeldakse nii, et parem oleks see vahe täis aine, mis klamber panna. Aga samas on siis ka oht. Sa võid see vahele lükata ka laiale. Nii, et igate pidi on oht. Aga siis öeldakse, et klamber peaks minema siin niimoodi, et ta ei suudaks ta pottile tõmmas eemale. Nägis, tõmmas eemale. Näe, tõmmas eemale. Ja seda tagas enam ei pane. No mina olen küll teinud niimoodi, et olen see vahe püüd ennem ära täita. Aga niimoodi, et ma laiali surus ole. Ja siis paned klambri peale, siis klamber isegi saab tingumalt klambri panna. Aga nüüd need vaheseid häidete võite palja segus püsi siin. Aga nüüd panna siin kivi tükkikele, nüüd nagu lautaks umbes müürise vahele. Ja siit on kiivood rasta, vanematel pattidel oli siin, see need olid natuke kumerad veel niimoodi näite, ma ei tea, kui nad vaadad, eks ole. Ja seal siis püsis paremini see. Ma tehases ütsin kunagi niimoodi, miks see nii jurad ette, et see ei püsi midagi, õige seda räägid kõik, aga meil on tulnud sellised masinad ja meil ei pea muud teha. Meil põleb, me ise masinid ei juhu. Et see, mis on toodud ja... Meil on see tulnud teha, aga meil ei ole see masinad. Eks ta nurgaga on mingi, seda on hea lihtne ju. No nurgaga on palju hea lihtne ju. Ja kui ta on teha, seda hea lihtne ju. Jah, ütleb, saab teistmoodi. On niimoodi, pannakse klambrid sisse. Mis moodi kotsipad veel on teinud niimoodi? No puurid, vaata siin ei ole auke sees, eks ole, vaata vanemad on auke sees. Aga need augud olid miks sees, need ei ole mitte potsepeos mõeldud, eks ole. Või need augud on mõeldud, kui see pot kuivas, siis need aukudest ja tõrk läbi, et kuivas. Ja selle põhjus, vaadake, need augud ei ole läbi tässä ju. Tihti on ta nii, et... Aga potsepad tavaliselt ikka puurivad, näiteks see nurk on juhk asi. Ja saad sa nurka väga raske siit lähti klamberit panna nii, eks ole. Siia nurgas käib siuk, et see set klamber, eks ole, käib siin. Ütleme niimoodi, kuidas ta pannakse? Ta pannakse nüüd, siin on see set, jah. Õppes, kui peegi raamat näed, siia paneks, et see set klamber nüüd niimoodi, et see läheb näete siia taha, selle taha. Aga kui see sees see kobakas ei püsi, siis tuleb ikka välja ju. Eriti kukses, vaata, kui osa kottide lautas üks see peale niimoodi on. Mina olen teinud nii, et suuris see augu sisse, panen siin aagi niimoodi lisaks. Siia, teine auk ei ole niimoodi aagite pead traadiga kinni. Ja oleme teinud ka nii, et siia traad ja siit traad ka siia niimoodi. Ja siis veel klambrid. Vaata, kui see on ainult kottid, tõud üks see peale niimoodi. Ei ole mitte sidem. Kui sidemes on nüüd, see on natuke lihtsam, siis ta on natuke tugevam. Aga kui kottide üks see peale on niimoodi, siis on veel... See ost, et ta läheb kõrgult laiali. Ta lööb tähele siiru midagi. Aga mis see set klambrid on nüüd, ütleme, et kui see veskeraamad vaadades näitab, kas set klambrid pannakse, üks pannakse siia põhja ja see täidetakse, et täite kivi taha jääb niimoodi. Aga siis see nurkades ikka pannakse, mõni ütleb, et pane traad see peale. Aga traad ei peale ikka see libiseb, eks ole, traad ei pea ju. Tähendab, siis läks üks traadi ots, oleme siia auku puuritud ja siis läheb niimoodi, võibolla siin ei pea, eks ole. Aga kasulik on, et siia auk ja siia auk panna niimoodi. Siin on see nurk kindel. Aga mis traad vajad? Mis traad panna? Jalgrata kodara. Jalgrata kodara, et üks kelle, sina ole kasutanud oma näide vene neljast või kolmest elektroni. Selles potsima töös on öelda, et võib kolmene olla. Müüritöödel lubatud miinim alla neljas, millimeetris hakkab müüritöödel. Aga potsima töödel on antud 3 millimeetrit. Võib-olla traadi jäämelt maksimum. Ei ole, aga laiemalt keegi rööst paremalt võib olla, et hakkab paisi mängima liigavalt, ei ole. Teinegi traad mängib vähem, ju. Aga vanad rahjuturid, tuli naen läbi, saad ümber naela järgmine. Jaa, ka nii tehakse, näed, pannakse just augud läbi ja siis see traad keritakse ümber igasugust liimit, ka nii tehakse. Aga seda ükski raamat ei õpeta. Vaata alt kiiva jah, siis kui ülevad kinni. Kes võib keerab alla panema? Pane alla ka siia puuri augud, siis pane siit sees ka niimoodi läbi kõik need traadiga. Aga peale selle, näiteks järgmine pott, mis see peale tuleb, tuleb enne niimoodi klambriga kinni. Ja see on ju kahe klambriga, näiteks üks esimene pott, see on nüüd ütleme 6 klambriga kinni. Aga iga uut pott, vahepeal on 8 klambriga. Ja pluss lisaks, kui siin on veel lisaks on augud ka, kuule siis on päris tankiga läbi sõitlema. Potse ka tihkelt vasta potti ikka? Vasta potti, no tehakse ka vahedega, pannakse ka niimoodi ristid pannakse siia ja tehakse ristidega. Siia rist pannakse, siia rist ja niimoodi tehakse ka. Panna need puutine peale. No täna päeva on olemas see, ma ei ole risti kohes näinud, aga Suomes on kohe tule kindel uugi segu. Mida kui kivi vahese puukide ja potti vahese puukide, no täpselt nüüd see
iga toon on seda, valge võit on see valge ja ma ei tea, kas siin meie lehti põhe puhul, see on ka hea. Aga muidugi öeldakse, mõni on kasutus seda plaadi põhe puhul, see, aga see ei ole nii hea, ma ei tea ka. Võib-olla tõllub ka, võiks kõelda. Aga muidugi vanast te olete kokku, vanad asjad kõik kokku aegid, et see ei näe kuskil muugi lahti. Tänapäeval on mindus seda teed, et noh, et miks sellepärast, et vahe tõrni täpselt, siis tead, selle puhul ei peta ära. Aga noh, tavaliselt on lihtsalt kotti, need vahed lihtsalt aegus savi täis. Savi täis ja pärast on tõmmatud see kottidest, see võetakse see, noh, kas mingi selle mürgi heia tükk või midagi ja tehakse sellise liini, kelle kokku see ahi ja siis keljatakse ülegi huugit ja pärast huugitakse. Selle sama tulu, mis siin on, see täidab seda ja huugitakse, siis on nüüd üle just. See on päris ilus. Vahetel põhitöö oli ka vanasti see kivi käijamine. Jah, jah. Ja see puru, mis sa teadagi, ei sellegi tõmmata siia kott ka hüüre peale. No vanast tehti kanamuna vallega täna, võtaks püüva nimi, kanamuna sees täna ära. Vanasti oli kanamuna valge, ei olnud siis toit, oli siis materjali. Keskajal. Täna on ikka natuke põhjeldud, et see on ka toit.